Approchez bien le micro, qu'il parle dans le micro. Quel est votre nom ? Innde mun nden? Diallo Aljuma. Diallo Aljuma. Vous avez quel âge ? Duuɓi ɗi? En 58. Né en 58. Où ? Honto? À Labé. À Labé. Quelle est votre profession ? Ligge ɗen? Chauffeur. Chauffeur. Où vous êtes domicilié ? Ɗon hoɗi honto? Afia Minière. Afia Minière. Dites au tribunal ce qui vous est arrivé. Jooni sifanee tribunal on kon ɗum heɓi on. Ewa. Jooni haray mi faalete si tawi hara e autorisation président on, si tawi la waawi yiltitaade ɓaawo seeɗa fii no anndiron. Haray si mi innoyi ko ɗum ɗo monsieur Thiegboro waɗi men, haray anndon hilan anndi mo, woodi ko waɗi men, si la waawi yiltitaade seeɗa ado 28 septembre. Si je peux venir un peu en arrière, quand je dirais ce que Thiegboro nous a fait pour connaître effectivement que c'est comme ça, si je peux faire un petit retour en arrière d'abord en matière d'information, avec la permission de la Cour, si c'est possible. Allez-y. Naam. Ah, ko 1er janvier 2009. Le 1er janvier 2009. 8h30. À 8h30. Monsieur Aydor Ba. Monsieur Aydor Ba. Arani Alaji Sellu Dalen ka domicile makko. Il est venu dans le domicile de Elhadj Sellou Dalein Diallo. Mo wondi e trois pick-up béret rouge. Avec trois pick-up de béret rouge. Gootal ngal o pinkaaje maɓɓe 12-7 no e mum. Un véhicule, il y a les armes qu'on appelle 12-7 qui est installé là-dessus. Ɓe ari vers 8h30. Ils sont venus vers 8h30. Tawi Alhaji Sellu immaaki taw. Alhaji Sellu n'était pas réveillé encore. C'est pas réveillé encore. Menen sécurité maintien d'ordre ɓen tawi men hewti meɗen jooɗi. Donc nous, les sécurités maintien d'ordre, on était rentrés, on était assis. Ɓay mi aynike otooje ɗen no naatude ka Alhaji Sellu. Quand j'ai observé que les véhicules rentraient chez Elhadj Sellu, Mi dogi mi yaybi konki baafal ngal. J'ai couru, je suis parti frapper à la porte. Tawi ɓeyngu maɓɓe Hajja Alimatu no ka petit salon. Et sa femme, Hadja Alimatou, était au petit salon. Min ni a, président immike. Dit, ah, le président s'est réveillé. Ɓe inni ɓe immaaki taw. Min Non, non, non. A yeete ɓe yo ɓe immo, mi yii ɗo in pick-up tati béret rouge no arde. Dites-le de se réveiller, j'ai vu trois pick-up de béret rouge qui arrivent. On tuma mi inni miɗo yaltude. J'ai dit, j'ai pris l'intention maintenant de sortir. Tawi ari mawɓe goo no ɗon doyen ɓe, ɓe hella duuɓi 80 ans, ɓe inna ɓe Alhaji Alfaajo Serende. Il y avait un vieux doyen, on lui appelait Alfaajo Serende Diallo de à peu près 80 ans comme ça là. Alhaji Sellu no ƴetti ɓe comme baaba. Elhadj Sellu le prend comme son père. Bimbi ɓe aray ni ɓe conseiller Alhaji en seeɗa. Le matin, il vient conseiller un peu Elhadj. Min ni Alhaji en béret rouge no arde ɗo kippe iwon nga taw, mi anndaa ko fii honɗun addi ɓe. Ah, Elhadj, les bérets rouges viennent ici. Sortez et quittez ici d'abord, jusqu'à ce qu'on sait pourquoi ils sont là. Min immi miɗo yaade tun e miɗo yawde ka portail ka mi wonnoo ton. Je me suis levé, je partais vers les portails là où on était. Tawi Aydor en gaari otooje ɗen, hiɓe arde à pied. Les Aydor avaient garé le véhicule, ils venaient à pied. Ɓe, menen fof ɓe joɗɗini men ka portail ɗon en genou. Nous tous, on a été agenouillés au portail là-bas. Min miɗo waɗno téléphone ka jiifa ɗo, bon, e béret rouge ɓe ɓen, ɓe inni wondema ko ɗi téléphone ji ɓe yewtidirta e rebelle ɓe ɓen, o jaɓi mi téléphone on ɗon. Un béret rouge est venu, il parle avec les rebelles, avec ces téléphones-là. Il m'a arraché ce téléphone-là. Après, Aydor feƴƴi yahangol Alhaji en. Aydor est rentré chercher Elhadj. Ɓe hewti, ɓe dampi baafe ɗen, ɓe tawi Alhaji en waɗi kaftani no ka petit salon. Il est venu, il a donné un coup de pied à la porte. Il est venu, il a trouvé que Elhadj était, il s'est habillé en kaftan, il était dans le salon. O ardi e maɓɓe, o inni wo men nani rebelle ɓe ɓen no, ila mari rebelle ka nder cour ma ga. Il dit, il est revenu avec lui, on a appris que vous gardez des rebelles ici. Alhaji en inni min alaa ko mi waɗa rebelle, ko ɗum naadi mi e politique. Elhadj dit, moi, il n'y a pas ce que je vais faire avec les rebelles, c'est ce qui m'a envoyé en politique. Ɓe inni ndaaru ɓanndu an ndun, si miɗo mari doole ko mi waɗira rebelle yaagal. Regardez mon corps, est-ce que j'ai la force pour être rebelle ? O inni béret rouge ɓe, ɓe yaha ɓe fuya annexe ji ɗin fop. Il a dit aux bérets rouges d'aller fouiller dans les annexes. Ɓe yahi kala ka paykoy jiwoy e ɗuman, ka kala ka waali ɓe dampay tun, ɓe jogii pinkaaje ɗen, ɓe daara ɓe tawa y a personne. Ils sont venus partout, il y a les enfants, petits garçons ou filles, ils donnaient des coups de pied avec les fusils, ils regardaient, mais ils n'ont pas trouvé quelque chose. Ɓe ari ɓe yetti Haydor, ɓe inni vraiment hay gooto alaa ton. Ils sont venus dire à Haydor, ah, il y a personne là-bas. Tawi ɓe jiccini ɓe Alhaji ɓe, ɓe mi inni on, Alhaji Alfajo Sene, ɓe itti kaftaani maɓɓe on, ɓe inni c'est le marabout de Robelta. Ils avaient mis Alhaji Serende aussi, donc que je parle, en genou. On l'a enlevé de son kaftan, hein? Grand boubou, ɓe Son grand boubou kaftan, ils ont jeté. Il dit, c'est les marabouts, ça. Après, ɓe ardi e Alhaji Sellu Aydor. Il est venu avec Elhadj Sellou Aydor. Aydor inni on to rebelle ɓe wonɓe ɗo ɓe. Ɓe innaama rebelle no ɗo. Il a dit, où se trouvent les rebelles ici? On nous a dit qu'il y a les rebelles ici. Alhaji inni rebelle alaa ga, on fuyi, o yiyaali. Les rebelles, il n'y a pas de rebelles ici. Vous avez fouillé, vous n'avez pas trouvé. On tuma Aydor inni, an hila annduno maago e fewndo gila wonɗa jeune ko janngata poli. Il dit, moi je te connais, Aydor a dit, moi je te connaissais, en ce moment tu étais jeune, tu étudiais à Poly. O inni militaire ɓen, o inni, ah, immay. Il a dit aux militaires, allons-y. Bon, mi woni ɗon quelque temps. Nous sommes restés là-bas quelque temps. Population on fof e musidal ngal nani wondema bimbi ɓe ari ɓe agressi men ka suudu ɗon. La population et les parents ont appris qu'ils sont venus nous agresser le matin là-bas. Ɓe inni ɓe arde ɓe hiwro ɓe, ɓe annda si ɓe naɓaaka ou bien si ɓe waɗaaka hay hunde. Donc ils sont venus pour le saluer, pour savoir si on les a pas envoyés ou bien il n'y a pas eu d'autre mal qu'ils l'ont eu. Quelque temps après, vers 11h30, Quelque temps après, vers 11h30, entre 11h30, 12h ni, entre 11h30, 12h, mi yi'oyi Ceeboro kadi e trois pick-up. Kanko kadi gootal ngal ka won ɗon no jogii on pinka 12-7. Lui aussi est venu avec trois pick-up. Lui aussi, l'autre pick-up avait les 12-7. Bon, kanko ko ɗon ka cabine ɗon woni. Lui, il était dans la cabine là-bas. Kanko o naatidi e oto on direct ka nder concession. Lui, il est rentré avec le véhicule direct dans la concession là-bas. Ɓe tourni, ɓe fewtini canon on ka chambre ji Alhaji en. Il a tourné, il a braqué les canons aux chambres de Elhadj. Menen pour nous, meɗen sikkude o ari kanko ko ɓay ko gendarme, haray ko waɗugol inspection, ko Aydor arno waɗi bimbi ko. Donc, nous, on a cru que comme il est gendarme, il est venu faire l'inspection de l'arrivée de Aydor le matin. O naati kanko e groupe makko ɓe, on kono tawi yimɓe no ɗuuɗi ton. Il est rentré avec son groupe, mais il se trouvait qu'il y avait beaucoup de monde là-bas. O ari o inni ko yo yaadu e Alhaji en ka camp Alpha Yaya ka présidence. Il a dit qu'il va aller avec Elhadj au camp Alpha Yaya à la présidence. Mais yimɓe inni pourquoi on to convocation? Les gens ont dit, mais pourquoi? Où se trouve la convocation? O inni non, non, wo ko ordre o hendi au haut niveau. Non, c'est un ordre qu'il a reçu de haut niveau. Mais comme tawi on tuma jama on ɗuuɗi, ɓe inni vraiment, so o yahay men fof, mi yahay, o yahata ni ton, o wata de kidnappa mo ɗo sans ordonnance, sans convocation. Il dit non, les gens ont dit non, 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 parce qu'il y avait la foule, il dit non, non, il peut pas aller comme ça. Vous ne pouvez pas le kidnapper ici sans convocation. Hari hay debbo gonɗo ɗon, on hiɓe inna mo Mam Konaté, on innay wo ko parent jo e Sekouba Konaté. Il y avait une dame là-bas qu'on disait Mam Konaté, celle-là se disait apparentée à Sekouba Konaté. On impose inni si a waɗi ɗum, mi nodday koto an Sekouba, ko oɗo to woni leader bimbi, groupe militaire ari jooni, e onon kadi on ari hannde jour de férié 1er janvier, ko oɗo to woni leader. Cette dernière dit, si tu fais ça, je vais appeler mon grand frère, mon frère pour le dire. Le matin, les autres sont venus. Vous êtes venus le 1er janvier. C'est lui qui est le seul leader ici. Bon, après, tawi o huli, parce que population on no ɗuuɗi, hari o ari hari ko nanngugol ɓe tun, o naɓa o ari. Donc, il était venu dans le cadre de le kidnapper pour l'envoyer, mais il a vu l'ampleur de la population, il a eu peur. O inni gendarme makko ɓen inni yo ɓe yaw. Ces gendarmes l'ont dit de partir. Après, menen pour nous, meɗen sikkude ɓay taw o yehi, o ardoya jooni e convocation, ma ɓe aritana Alhaji en. Donc nous, quand il est parti, on a pensé qu'il allait venir avec la convocation ou bien ils reviendront pour chercher Elhadj. Mais ɓay hari ko kidnappugol ɓe tun o ari, o artaali fes. Bon, comme c'était dans le cadre de kidnapping, il s'est jamais retourné maintenant. Ɗum no ko waɗi si mi yewti ɗum, no ko fii on anndu haray lan anndi mo kanko Tiegboro. Pourquoi je le dis, c'est pour que vous sachiez que lui, Tiegboro, je le connais. Wonaa ɗon, anaa ka stade ɗo o fuɗɗi jokkude Alhaji Sellu. C'est pas au stade là-bas qu'il a commencé à suivre, à poursuivre Elhadj Sellu. Après, haray miɗo waawi wattude non, mi no fuɗɗori ɗon fii ka 28 septembre. Maintenant, je peux venir maintenant au 28 septembre. Min, ko min woni premier responsable sécurité maintien d'ordre on ka Alhaji Sellu. Je suis le premier responsable de maintien d'ordre, sécurité Elhadj Sellu. Réunion ji force vive on fof ko menen yaadata ka Lunseni Fall. Donc, toutes les réunions de force vive, c'est Lunseni, on va ensemble. Min arti, ɓay ɓe inni min waɗay meeting on ka Esplanade, mi sikki ko e lundi on. Donc, nous sommes venus, quand on nous a dit qu'on va faire le meeting à l'Esplanade, je pense que c'était le lundi. E dimanche on, kiikiiɗe mi lanndi ɓe prix carburant fii oto maintien d'ordre ɓe, parce que min naɓay yimɓe taw ka min waɗata tribune on ɗon fii ko surveiller fii watta population on empêche leader ɓen, ɓen ɗo yahay ado leader ɓen arde taw ɓe maintena ton e sécurité ɗo e menen e leader ɓen men arde. Donc, je l'ai demandé le prix de carburant pour les véhicules parce que, vous savez, on va d'abord pour aller vérifier l'alentour, installer les gens, pour que si les responsables viennent, pour ne pas qu'ils soient beaucoup acculés par la foule. Ɓay ɓe jonni lan mbuuɗi, ɓe jonni mi 1 million. Il m'a donné l'argent, il m'a donné 1 million. Mi ƴetti 500 000, mi jonni chauffeur jo, min ni fii addugol yimɓe ɓen, arrivé sécurité ɓen. J'ai donné 500 000 au chauffeur pour envoyer les gens pour l'arrivée des sécurités. Mi luttiri oya 500 000. Les autres 500 sont restés avec moi. Après, min woni ɗon, ɓay weeti bimbi chauffeur jo kañum, ko pick-up ɗiɗi min jogii, ngal ɗa yahi fii addoygol ɓen maintien d'ordre, ɓe naɓa ka stade. Donc, on a deux pick-up. L'autre pick-up était parti chercher les gens pour les maintiens d'ordre. Bon, ɓe noddo yimɓe inni, ha, ɓe ari dey haa ka Esplanade, kono ɓe waawaali, ɓe yi'aali ka tribune woni, parce que gendarme e police no heewi ka Esplanade. Ils sont venus, ils ont dit, ah, nous sommes venus jusqu'à l'Esplanade, mais on n'a pas vu là où il y a les tribunes parce que les gendarmes étaient nombreux là-bas, à l'Esplanade. Min ni habbe ɗon, tuma leader ɓen ari wo ɓe organiser honto meeting o watta. Restez là-bas. Lorsque les leaders viendront, ils vont dire là où on va faire les meetings. On tuma ɓe noddi Alhaji en, ɓe inni leader ɓen hewti ka monsieur Jean-Marie Doré, yo Alhaji Sellu yaw. Ils ont appelé Elhadj pour lui dire que les leaders sont venus chez Jean-Marie Doré. Elhadj n'a qu'à venir. Menen men iwri ɗon, men rewri corniche Landréah on, men yehi ka monsieur Jean-Marie Doré. Nous, nous avons quitté là-bas, on a emprunté les corniches de Landréah pour aller chez Jean-Marie Doré. Men yehi ɓe yewti ɗon, kari wo ko kamɓe religieux ɓe yewta, ɓe yewti ɗon, haa wo ɓe nani wondema militant ɓe goo fellaama ka stade. Donc ils sont partis là-bas parce qu'ils parlaient avec les religieux. Ils ont parlé là-bas jusqu'à qu'ils ont dit qu'ils ont entendu que d'autres militants ont été tirés au stade. Tawi religieux ɓen hari hewtaali. En ce moment, les religieux n'étaient pas venus. Bon, mi nani ɓe inna wondema jooni kamɓe leader ɓen wata ɓe wonu ɗon e habbagol yo ɓe yaw, yimɓe maɓɓe ɓen fuɗɗaama felleede ka stade. Donc ils ont dit, bon, ils ont pris l'initiative, eux, de partir parce que eux, ils ne peuvent pas rester là-bas. Les militants, ils sont en train de tirer sur les militants là-bas. Ɓe, men fokkiti. Nous avons fait le départ. Men haldi men e sécurité on, men attache ceinture sécurité, men jogindiri ni juuɗe ɗen. Donc, la convention, c'était nous de faire le cercle, les cercles de sécurité, prenez les mains comme ça. Ɓe inni yo men yaw à pied. Ils ont dit de partir à pied. Bon, on tuma chauffeur ɓe yahani otooje ɗe, menen men waɗi ceinture sécurité, men hetti laawol njanol ngol, men fokkiti ka stade. Donc les chauffeurs sont partis avec le véhicule. Nous, on a fait la ceinture de sécurité. Nous sommes venus reprendre la grande route pour le stade. Men ari juste haa ɓay e sutagol ka université ɗaara feƴƴi ka Fondis. Nous sommes venus jusqu'au niveau du Fondis en allant vers l'université comme ça. Men fotti e monsieur Thiegboro. On s'est rencontré avec monsieur Thiegboro. Himo arande men. Il venait vers eux. Donc, o ari o bloqué men, bloqué leader ɓen. Il est venu, il a bloqué les leaders. Menen meɗen jogondiri ni ɓaawo leader ɓen. On était derrière comme ça, on faisait la ceinture derrière les leaders. Ɓe diskiti ɗon. Ils ont discuté là-bas. Ɓay ɓe diskiti ha, ɗum ɗon ko kanko e leader ɓen diskiti. Il a discuté là-bas longtemps, mais comme il a discuté, mais ça, c'est des discussions avec les leaders. Nandi kamɓe ɓe fotondiri, ɓe yi'i leader ɓen fokkiti, Thiegboro arani Alhaji en ka men dari. Nous avons vu les leaders ont commencé à, ils avaient pris le départ. On a vu Thiegboro, il est venu chercher Elhadj. O ari o inni Sellu, mayin sensibilisa yimɓe ma ɓen, renonce o meeting. Sellu, viens, Allons, tu vas sensibiliser tes militants pour renoncer à ce meeting. Alhaji en inni mi waata sensibiliser, o yii yimɓe ɓen heewi ɗo tef, fewndo ɗo mi waata sensibiliser goɗɗo, ɓe gayni hewde ga. Donc, je ne peux pas sensibiliser. Vous avez vu que les gens sont pleins maintenant, ils sont déjà arrivés ici. Je ne peux pas sensibiliser. Vraiment, il faut ƴawa ɗo, il faut yahin sensibiliser. Il faut que tu montes ici, il faut que tu montes pour, on va les sensibiliser. Non, tawi on tuma woni par obligatoire, o fuɗɗike ɓe ɓen ari ka porte-pied tawi fayda, o fuɗɗike ƴawnde Alhaji. C'était devenu une obligation parce que quand nous sommes venus au porte-pied, il avait commencé même à faire monter Elhadj. Bon, tawi ɓeya leader ɓe kañum yehi yeeso. Et les autres leaders étaient partis devant. Mais min, entre-temps, tawi miɗo yeetike goɗɗo ɗon e sécurité ɓe am ɓe, min ni noddane en ɓe, ɓe accunoɗen ka esplanade in non, ɓe bloqué en ɗo. Donc, entre-temps, moi, j'ai appelé un sécurité pour dire, appeler les autres qu'on a laissés à l'esplanade là-bas pour dire qu'on nous a bloqués à ce niveau. Ɓen kadi yeeti population on inni e ɓe bloqué Sellu ka ɗuma. Eux aussi, ils ont dit à la population, et ils ont bloqué Sellu là-bas. Population on fof démarri to. La population a démarré là-bas. Ari Tiegboro inni, il faut Alhaji en ƴawa, mais ngannda honto wonno ɓe naɓude. Tiegboro disait qu'il faut que Elhadj monte. On ne savait pas là où il voulait l'envoyer. Miɗo mari ɗimmojo goo, sécurité jo goo, on no inne Wuuri. J'ai un ami sécurité, lui s'appelle Ouri. On inni Alhaji en, honto wonɗo yaade, on ɓe kidnappé on, honto wonɗon yaade? Il dit, eh, Elhadj, vous allez où? Ils veulent vous kidnapper. C'est Tiegboro yenni mo. Tiegboro l'a insulté. Après, min tigi mi ari mi nangi Alhaji, min ni hiɗon anndi ɓe arani non, ko honto wonɗon e ƴawde, honto ɓe wonɗon yawde, taw yaw. Vous savez, eux, ils sont venus vous chercher, vous montez, vous allez où? Où ils veulent vous envoyer? Mais menen tun ɗum mi waawataano. Mais si c'était nous seuls, on ne pouvait pas. Parce que mo wondi e pick-up je gendarme, ella tatti haa ɗuma, ɓay mi haynaaki fof, ari no ɓaawo makko. Donc, il y avait pick-up de gendarmes, trois, et puis je n'ai pas observé tout. Il avait des pick-up de gendarmes derrière lui. Mais seulement ko mi, ɓay miɗo à côté ni, mi yii otooje makko ɗen no doga no cipporo hella Landréah on. Bon, là où c'était à côté, j'ai vu ces véhicules qui couraient, qui descendaient vers Landréah. Après, gendarme ɓe ɗiɗo dogi ari ni, mon commandant, mon commandant, foule on no arde, may. Les deux gendarmes sont venus dire, hé, mon commandant, mon commandant, il y a la foule qui vient, allons-y. O ndaaro yo tawi fayda ko pick-up makko o tun lutti ɗon. Il a regardé, il a trouvé que c'était son pick-up seulement qui restait. Kanko o continue yeeso ɗon hella o laawol cippol hella ka parc on ka ɓe yeyata o to, o cippol ɗon o yaari hella ka Donc, lui, il a continué la route qui mène vers les parcs là. Il est parti vers chez la première dame. O jippori ley ton kadi. Lui, il est parti. Menen non, après ko Allah walli ɓen, tawi sécurité ɓe maintien d'ordre ɓe amen wonnooɓe to, ɓen ardi e population on. Donc, ça fait que Dieu nous a aidés. Notre sécurité de maintien d'ordre là-bas, ils sont venus avec une foule. Mo kala no anni yi'ay Alhaji Sellu ma memay Alhaji Sellu. Tout le monde avait l'intention de voir Elhadj Cellou ou bien de toucher à Elhadj Cellou. Jooni non menen ko menen wanno ceinture sécurité, menen tun men hunnanta ɓe, men senndindirta yiɓɓe ɓen e ayɓe ɓen holle oto. Donc nous qui faisons la sécurité de ceinturité, on ne pouvait pas faire la différence entre les amis et les ennemis en ce moment. Après ko non non jooni fayda menen wonaa menen woni e naɓude hoore amen, ko foule o woni men e naɓude. C'est en ce moment, c'est pas nous qui allons maintenant, hein, c'est la foule qui nous poussait maintenant, c'est la foule qui nous envoyait. Men ari haa ka men wayruno ko ɗon tribune watte ɗon ka esplanade, men tawi ko mambawal woni e waɗde tour o rond, no anni goɗɗo dartaako ɗon. Nous sommes venus là où on devrait faire les tribunes là, à l'esplanade. On a trouvé, c'est un mamba qui faisait le tour, qui faisait le rond, quelqu'un ne pouvait pas s'arrêter là-bas. Yimɓe ɓen no bugaade ngal kaaƴe fii yo ngal iw ɗon. Les gens jetaient les pierres au mamba pour qu'elle quitte là-bas. Après, men feƴƴiri ɗon, men yehi tawi baafe fof, hay leader ɓe luttuɓe fof naatiino. Nous sommes venus là-bas, on a trouvé que les autres leaders étaient déjà rentrés. Menen tout à fait problème, menen naatugol, menen e o foule, men naatugol Alhaji en kadi. C'est avec beaucoup de difficultés que nous, nous sommes rentrés avec Elhadj, avec cette foule. Ah, hewtugol amen, ɓay ɓe ƴawi fayda menen men tawi ma men jooɗo seeɗa. Donc quand nous sommes partis, les gens étaient montés, il était question que nous, qu'on s'asseye un peu. Après quelque temps, ɓe inni, e ɓay nder ga heewi, e réussi, si acce waɗen discours comme presse on, journaliste on, presse on no ɗo sonorisation alaa, kono waɗen discours men on, vraiment e réussi, si heewi. Donc, ils ont dit, ah, maintenant, là, comme ici c'est plein, comme la presse est là, on va faire notre discours, même malgré qu'il n'y a pas de sonorisation ici. Comme la presse est là, on va faire notre discours. Nous avons reçu. Menen men immi kadi men inni jooni yo men attache ceinture sécurité o men jogodira ni fii wata woɓɓe iwru ley arataaɓe ka ɓe woni. Donc nous, on s'est levé pour faire la ceinture de sécurité pour ne pas que les autres quittent en bas là-bas pour venir nous joindre. Après ɓe fuɗɗi ɓe waɗi discours on, kono nanta ko mais ɓay tawi ko presse on ɓe woni e wowlande. Donc ils ont fait des discours qu'on n'entendait pas, mais comme on parlait pour la presse. Quelque temps après, min nani hito gaz lacrymogène fellaama iwrugol hella ka phase commune on ni, nde ari nde yani takko amen ɗon. Donc, quelque temps après, nous avons vu, ils ont tiré des gaz lacrymogènes vers la commune qui est venue tomber à côté de nous. On tuma fof woodi paniqué. Donc, tout le monde était paniqué. Mais menen ɓay ari meɗen woowi o mars je ɗum, haray meɗen yooɓi ventilateur, o ventilateur dane on ni, e kaaki goo no ton ko men waɗata fii diminuugol gaz wingi ka kine amen. Donc, comme nous, nous sommes habitués aux manifestations là, on a des genres de ventilateurs avec des feuilles qu'on appliquait sur les nez ici. Ko ɗum e wonno e waɗande leader ɓen, Alaaji, mi waɗani haa ko kon ɓe foofa ɗum. C'est ce qu'on faisait aux leaders, c'est ce qu'on a faisait même pour El Hadj, le temps pour respirer un peu. Uyti seeɗa. Ça a diminué un peu. Neeɓaali kadi tawi ɓe felli wonde goo. Donc, après, ils ont jeté un autre. Bon, quelque temps, men nani hitan hito pinkaaje ɗen. Quelques instants, c'est les crépitements d'armes qu'on a écouté maintenant. O ka portail an no yi béret rouge on no naata, groupe. Du portail, on a vu les bérets rouges rentrer en groupe. Hiɓe fellude. Ils tiraient. Hella vers Sahara on ni. De côté Sahara. Ɓe ari haa hella yeeso amen. Ils sont venus jusqu'à ce que Felli ko ɓe fellata kon toile on dow ga njaaren ndin e ciment on fof no arde e amen. Ceux qui tiraient, ils ont tiré sur les toiles là, le sable là descendait sur nous. Mais ɗon on mi yi'aali mo ɓe felli ɗon ka tribune ton. Donc là-bas, je n'ai pas vu quelqu'un qu'ils ont tiré dans les tribunes là-bas. Mi anndaali si ko kamɓe e Monsieur Toumba directement ardi, mais ko kamɓe fof e Monsieur Toumba wondi. Mi anndaa kamɓe ardi dey. Mais Monsieur Toumba mi nanii no inna, qui est ces gens-là? Ko homɓe ni? Ils sont venus ensemble. J'ai vu Monsieur Toumba. Je ne dis pas s'ils sont venus directement, mais ils étaient là-bas au même moment. J'ai entendu Monsieur Toumba dire, quels sont ceux qui sont là? Ɓe inni, c'est les leaders, c'est les forces vives. Ils disent, c'est les leaders, c'est les forces vives. Woɓɓe inni, townen juuɗe. D'autres disent, soulevez les mains. Inna, c'est les leaders. O inni, venez. On dit, c'est les leaders. On dit, venez. Bon, meɗen innude yo men yahu ton. On a compris maintenant, on venait vers là-bas. Pour nous, men anndaa jooni haray ko, mi yii fayɓe e ɗuma fof no felleede, meɗen anndi menen kadi ka men woni e yaade ɗon, ko soit ko nanngegol maa ɗum hara fellegol. Quand on a vu que les enfants, on tirait sur les enfants, nous aussi on partait là-bas, c'est deux choses, ou ils nous tiraient, ou c'était pour nous arrêter. Mais men préfère yahugol ka woni ɗon. Mais on a préféré aller là où il y était. Men fokkiti yahugol tun, men fotti. Mi anndaa on ɗon si tawi hawri ko o anti-drogue ɓe ɓe, e si tawi hawri ko policiejo, men atti fottude. On ɗon directement ko Alaaji Sellu aranno. Quand nous avons fait le départ, on s'est rencontré avec quelqu'un. Je ne sais pas si c'est un policier, si anti-drogue, mais ce dernier, il était venu spécialement pour Elhadj Sellu. Ko ɗon ɓe, ɓay men hewti, mi anndaa ko matraque honɗun e si ko leggal ko honɗun, ko ɗun o atti taw tappude Alaaji Sellu ɗon. Je ne sais pas si c'est matraque, si c'est un bois, c'est ce qu'il a pris d'abord, il a frappé sur sa tête. Miɗo côté gauche ɗo Alaaji Sellu. Moi, j'étais de côté gauche à Alaaji Sellu. À droite, Ablaye Sylla o fella ɗo, tawi no à droite. Ablaye Sylla, celui qui a reçu la balle là, lui, il était à droite. Alaaji ndaari ni on tuma ƴiiƴan ɗan no yalti, kamɓe tigi ɓe jogii kole on, ɓe seeri mo. Quand Elhadj a vu le sang couler comme ça, lui-même, il a pris au collet. Mais tawi Monsieur Toumba no innde, venez, venez. Mais en ce moment, Monsieur Toumba disait, venez, venez. Ɗon kadi tawi leader ɓe luttuɓe ɓen accii men. En ce moment, les autres leaders nous ont laissés. O Alaaji en accitata mo, tawi distance woni hakkunde amen e leader ɓe luttuɓe. Le temps que Elhadj le relâche comme ça là, il y avait la distance entre nous et les autres leaders. Parce que menen ko men arata men feƴƴa baafu ngun ka pelouse. Quand nous, on venait pour dépasser le portion pour la pelouse, Hari Monsieur Toumba kañum ma e leader ɓe goo iwi ɗon, menen men ari, men fotti tawi Tiegboro ari habbike men. Nous, en ce moment, Monsieur Toumba, lui, il avait quitté avec l'autre leader. C'est en ce moment que Tiegboro, lui, il est venu nous attendre là-bas. Donc, ɓay men fotti e Monsieur Tiegboro. Quand nous sommes rencontrés, nous se sommes rencontrés avec Monsieur Tiegboro. Himo wondi e groupe. Il était avec un groupe. Parce que ɗon ka pelouse ko naati ɗon, ka men wonnoo ɗon, ko min. La pelouse là où nous on était, ceux qui sont rentrés là-bas, moi, Ablaye 3, Ablaye Ba o iwɗo ɗo. Ablaye 3, celui qui a quitté ici. Hay monsieur Baouri, ko mi nanu innde, parce que min ari ko mi occupé ko Alhaji Sellu. Bon, même monsieur Baouri, j'ai entendu son nom. Moi, ma préoccupation, c'était là, Sellu. E Alhaji Sellu, ko menen ɗon nayo, hewti ka men wonnoo. Et on était là-bas à quatre. Ɓay men hewti, men fotti e monsieur Thiegboro. Quand nous sommes rentrés, on s'est rencontrés avec Thiegboro. Imo waɗde ni, imo ndaarde. Il regardait comme ça, il faisait O yi'i Alhaji en. Il a vu Elhadj. O inni, "A, Dalein, mi innaano ma yo on annilu meeting mon on?" Il dit, "Dalein, est-ce que je t'ai pas dit d'annuler votre meeting?" O inni, "Awa kala ko heɓuɗaa ɗo ko an ɗaɓɓi." Tout ce qui t'est arrivé là, c'est toi qui l'as cherché. Ko à partir de là mi yi'i woɓɓe. No woɓɓe aaden goo on ɗon no kaguli. J'ai vu une autre personne, mais la personne là, elle était cagoulée. Woɓɓe no waɗi ni ko wayi wa leppi ni, no waɗi ceede ni. D'autres avaient comme des étoffes ici, il y avait des cauris ici. E o anti-drogue ɓe. Et les gens de l'anti-drogue. E hay gooto goo mi yi'i ton on tigi no waɗi ni béret rouge. J'ai vu même quelqu'un là-bas, il faisait les bérets, il avait porté les bérets rouges. Dalein, mi yeetino ma ɗum, kala ko heɓuɗaa ɗo a ɗaɓɓu. Il dit, quand il a dit, Dalein, si je te dis tout ce que tu cherches ici, tout ce qui t'arrive ici, tu aurais cherché. Mi nani goɗɗo no ina, c'est lui Dalein. Il dit, alors, il y a un qui a dit parmi le groupe là, oui, c'est lui, alors c'est lui Dalein. Awa, c'est à partir de là. C'est à partir de là, ɗon. À partir de là, ɓay o, ɓe ari ɓe bali taw Alhaji en. Quand ils ont venu d'abord, on l'a balayé. No wayi wa no annduɗon, hara si ɗa faala warde mboddi non. C'est comme si vous voulez tuer un serpent. Woni pinka, ko woni ɓe fonta baïonnette pinka on e dampugol ngol e alaa wo ko ɓe waɗaali. Seulement, ils n'ont pas fait les baïonnettes, mais les crosses là, avec des coups. Il n'y a pas ceux qui n'ont pas fait là-bas. Ensemble, min ɓe waɗaali lan goɗɗum fewndo ɗon. Bon, moi, en ce moment, on m'avait pas fait quelque chose. Parce que no ɓornorno non, a waawa yiwde lan, a sikkay ko sifa ɓe ɓe wondi wawɓe à volonté. Parce que miɗo waɗi culotte Pentagone, e paɗe, e sécurité, miɗo waɗi e Lacoste an on. A waawata, a sikkay ko menen, min e maɓɓe wondi. La manière dont moi j'étais habillé avec culotte Pentagone là, vous pouvez me confondre avec eux. Donc pour un premier temps, on m'avait pas fait du mal. Ko ka min nuno miɗo immaade min Alhaji en imme mi ɓanti ɓe. Quand j'ai dit l'intention de prendre Elhadj, je dis pour le réveiller, Elhadj, réveillez-vous. C'est à partir de là, ɓe anndi ko min woni rapproché jo maɓɓe. Ah, c'est en ce moment qu'ils ont suivi que c'est moi qui suis le rapproché de Elhadj. Très bien. Il dit très bien. Ko ɗon min kadi piggal ko ɓe waɗuno Alhaji en kon fof, ko ɗon ɓe waɗi mi. Donc, les bastonnades qu'ils faisaient, moi aussi j'ai suivi les mêmes bastonnades. Goɗɗo ƴetti finkaari ni ɓay o duɗɗi, o yi ko ɗo o ñiiƴe ɗe ɗiɗi ɗakkude ɗin, ko ni ɗo o taƴiri ɗum ɗo. Donc, il y a un qui m'a donné un coup ici. Les deux dents là, avec la gencive, c'est comme ça, c'est parti. Après, ɓe luuɓi lan ka hoƴƴudu ɗo. Après, ils m'ont tapé ici aussi. Mi woni ɗon en coma. Je suis rentré en coma là-bas. Min, en principe, ɗon on nder ton ko haa ɗon mi anndi, e si mi finoyi. Donc, moi, c'est en principe, j'étais jusque là-bas et je suis tombé en coma et je me suis réveillé après. Mi anndaali honno ka nder stade ton Alhaji e yaltiri, min ɗum ɗon mi anndaa honno ɓe yaltiri. Je ne sais pas, au stade là-bas, comment Elhadj est sorti, moi, je ne savais pas ça. Mi wayruno non ka pelouse ji piiro ngon fuɗɗi, mais min ko mi fini, mi tawi miɗo, mi yalti ka portail o, premier portail on nder ton, ila waali ka ɗuma ɗon, ila ŋajjini. Donc, moi, je suis là-bas, j'ai perdu connaissance au moment où il y avait des bagarres sur les pelouses. Je me suis réveillé, j'étais couché comme ça, là, allongé comme ça. Alors, à côté de la sortie. Ɓay mi fini. Quand je me suis réveillé, Allah waɗi ko gite ɗen mi udditi. Dieu fait que c'est les yeux que j'ai ouverts. Ko police, gendarme, militaire, o béret rouge, mi woodi ko mi yi'i ka nder terrain. On tuma leader fof yehi. J'ai vu les polices, les bérets rouges, gendarmes au terrain. Les leaders étaient tous partis. Ko yi'oton ko arayɓe no waylita fureeji, furuya téléphone ji e ƴettugol mbuuɗi. Vous voyez les gens qui viennent fouiller les corps, les regarder, prendre l'argent et les téléphones. Min ka mi waali ɗon, yimɓe ɗiɗo ari, iɓe jogii pinkaaje maɓɓe ɗen. Moi, là où j'étais couché comme ça, deux personnes sont venues avec des armes. Oya ari yaaɓi mi ka reedu ɗo. Il y a un qui est venu me monter ici, il m'a piétiné ici. Oya fuuyi mi jiifaaji Pentagone on ga. L'autre a fouillé les poches de Pentagone. Ila joginoo deux téléphones, kañum ma e o 500 000 ji ɗi mi luttino ka prix de carburant. J'avais deux téléphones plus les 500 000 restants au prix du carburant. Parce que ay min ardano e otooje ɗen, si min arno e oto on ka mi cippoto ɗum, mi acce piiji an ni fof ka oto président on si mi cippo. Donc, nous sommes pas venus avec les véhicules. Parce que si on était venu avec les véhicules, je restais tous mes affaires dans la voiture présidentielle pour descendre. Ɓay ɓe ƴetti, mi nanii ɓe inna on a gagné prix de cigarette. Quand ils ont pris ça, j'ai entendu, ils disaient, ah, on a gagné le prix de cigarette. Miɗo waali fanki peut-être. Moi aussi, j'étais comme ça. Je me suis couché là-bas. Miɗo nande ko yimɓe fesata rewɓe e paykoy fof ko woni nder ton, alaa ka yaltire. J'entendais les cris des femmes, des enfants. Il n'y avait pas là où sortir. Mi tawi si mi immike fewndo ɗo, ɓe innay min mi yii ɓe, ɓe gaynitoto lan ɗon. Donc, ah, si je me réveille maintenant là, et que moi je les ai vus, ils vont finir avec moi ici. Mi waali, mi fanki peut-être. Donc, je me suis couché, je me suis tranquillisé. On tuma jamaa on iwroy hella ka commune no wulle, no dogude, jooni no ɗaɓɓede tun on to yaltirte. Donc, une foule qui est venue de côté de la commune, ça criait, tout le monde cherchait là où sortir. Sortie on ko gooto hella ka commissariat police o woni hella ka Esplanade. La sortie, c'était l'unique lieu là où il y a les commissariats de police à l'Esplanade. Ɗon non koorji ɗin fof e ɓe mercenaire ɓe maɓɓe ɗon darii ɗon, e ko ɗon ɗon tun woodi ka yaltire. Et tous les corps étaient là-bas, plus leurs mercenaires. Et c'était l'unique sortie. Petit porte on kadi tun ɓe udditi. Et puis c'est la petite porte là seulement qu'ils ont ouvert. Ɓay jamaa on fesi ari tawi ka mi waali ɗon. Quand les gens ont crié, ils sont venus me trouver là où je suis tombé. Waɗi ni mi tawi ko un peu de foule, taw mi yimɓe, ko yimɓe buy ni seeɗa. Bon, j'ai regardé ici, j'ai vu, ouais, il y a un peu du monde ici. Après mi hawti ɗo mi ukkiti on jamaa ɗon. Donc moi aussi, je me suis levé, je suis parti dans la foule là. Ko e on jamaa ɗon mi obligé mi jokki jamaa on, min taari seeɗa. C'est comme ça, j'ai suivi la foule là, on a fait un peu de ronde. Après mi tawoy il faut ko ɗa yaltirte. Donc j'ai trouvé qu'il faut rentrer, il faut sortir par là. On tuma mi gayni tampude piggal ngal kañum ma e ko ɓe bonni mi hunduko kon ɗo jooni tawi ma mi yalta tun. J'étais souffrant pour les bastonnades et le fait qu'on a enlevé mes dents là. Donc j'ai pris l'initiative d'aller là-bas maintenant. On tuma ko ɗon min, mi eti mi forci, parce que on tuma ari on tigi aray doole no woodi seeɗa, min eti min forci. Mi préféri piyegol ngol ɗon e ko yaltoyta on. Donc, j'ai préféré, comme il y avait un peu de force, j'ai accepté les bastonnades là-bas pour sortir là-bas. Mi yalti ɗon, mi dogi, mi taƴiti, mi yehi hella ka pharmacie o woniri, hella ka station o woniri. Je fais là-bas, je suis sorti là-bas, j'ai traversé, je suis parti vers la pharmacie du stade là. Mi yii ɓe, mi inni on volonté ɓen no jogii, no tufa, mi anndaa si ko mawɗo ɗon laɓi, mi nani ɓen no fesa. Ɓe tufi mo ɗon laɓi. J'ai vu les volontaires là, ils donnaient, ils ont percé un vieux avec le couteau, le vieux pleurait. Hari ɓe jooma galle takko station on ɗon, hiɓe waɗi leɗɗe ni wo nandi wata yimɓe ɓe rewru ɗon. Donc les concessionnaires à côté du station, ils avaient mis des bois ici pour ne pas que les gens passent là-bas. Ɓay min mi ari, min e leɗɗe fof, mi yaltu, min feƴƴoy ɗon. Ah, quand moi je suis venu, je suis rentré avec les bois là, je suis parti. Ɓay ɓe yii façon no mi wayi non, a innay iwruɗo jasugol e koloyru. Ah, quand ils m'ont vu, la façon dont j'étais comme un puisatier, quelqu'un qui est parti creuser les puits. Miɗo wondi e ƴiiƴan. Et j'étais avec le sang. Tawi alaa ko ɓe wowla. C'est ça, ils n'ont pas trouvé à dire là-bas. Mi jippori ɗon, mi yahi directoire amen on no, ella, directoire amen on no ley ɗon. Je suis parti, il y a un autre directoire en bas là-bas. Donc, mi cuisinier jo, defano Souleymane, defanay ɓe Alaaji en ɓen ko no mari annexe ka directoire ɗon. Donc, au directoire là-bas, il y a le cuisinier de El Hadj. Lui, il a un abri là-bas. Mi yahi mi tawi ɓeyngu on kadi en tawi ɓen kadi iwri ka stade no hewtiti. Donc, j'ai trouvé la femme de ce dernier cadet, celle-là aussi venait du stade. Ɓay mi hewti ɓe fof ɓe nangi wullugol taw. Dès que je suis venu, et tous, ils se sont mis à pleurer. Ittu dolokke on. Il dit, il faut enlever la chemise. Mi itti dolokke on, ɓe J'ai enlevé la chemise. Wuppanimmi, ɗon ɓe wuppanimmi dolokke on. C'est là-bas où ils ont lavé la chemise pour moi. Mi inni goɗɗo no ɗon chauffeur jo Hajja Alimatu on. Il y avait quelqu'un là-bas, le chauffeur à Hadja Alimatu. Iɓe inna mo Ousmane. On l'appelle Ousmane. Mi inni Ousmane yahanan ka galle ka Alaaji Sellu moto an, hilan jogii moto keso, moto Royal keso. J'ai dit, va chercher ma moto. J'avais une moto neuve là-bas, Royal. Mi inni addanaa mi ɗo, mi ndaara si waawa hewtoyde Afia. Dit, envoie-moi ça, je vais voir si je peux arriver à Afia. Ousmane yahi. Ousmane est parti. O yahi o noddoyi cadet en ka téléphone, parce que min anndi mi jogaaki téléphone. Quand il est parti, il a appelé les cadets au téléphone parce que moi, je n'avais pas de téléphone. O inni, a yeetane lan mo ɗon, e ga hay otooje ɗen fof piyaama, otooje ko ɓe waawi yaadude e mum kon, ɓe naɓi après motooji ɗin, ɓe yi'i haa moto makko on kanko tigi yowaama ka camion je militaire ɓe ɓen, ɓe Ɗe ɓe hendaaki fof, ɓe felli hay vitre je ɗen, ɓe bonni ga fof, ɓe yehi moto makko ngalaa. Ils ont dit à Kadi, lui, il est là-bas. Ici, les véhicules qu'ils ont eu la possibilité d'envoyer, ils ont envoyé les motos, ils ont chargé. Moi-même, ma moto est partie. C'est les véhicules qui n'ont pas eu les clés ou quoi, ils ont caillassé ça. Ici, c'est complètement mis en lambeaux. Min ni awa mi accu haa si niɓɓiti seeɗa, parce que ɓe inni mo ɓe fotti no tuuni ma menen on mo ɓe fotti o ka laawol ɓe nanngay on tigi. Donc je dis, ah, on va laisser jusqu'à ce qu'il y a un peu d'obscurité, parce qu'ils ont dit, partout où on se rencontre avec quelqu'un qui est sale ou bien un de nous, ils vont régler son compte. Mi acci haa woni hella télévision tawi fayda 18 heures, 19 heures comme ça, mi rewri, mi yahi, mi rewri Oasis, mi yahi Dixinn Fula, mi yahi Momo Liberté, mi yaltitiroyi Kenien. Je suis quitté vers les 18 heures, je suis parti vers l'Oasis, j'ai passé par Momo Liberté pour aller à Kenien. Mi yahi, mi yahi Afia. Je suis parti à Afia. Mi hewti yimɓe ɓen fof nangi wullugol. Quand je suis arrivé, tout le monde s'est mis à pleurer. Parce que numéro ji ɗin alaa e feƴƴude, ɓe yi'a Allah. Parce que les numéros ne passaient pas, on ne me voit pas aussi. Donc après mi hewti, mi naati. Après, je suis rentré. Ah, hari goɗɗo no toon, docteur jo, e takko amen ɗon, ɓe innayno mo docteur Sellu. Il y avait un docteur à côté de chez nous là-bas, on l'appelle docteur Sellou. Min yo ɓe walla hunduko an ko jooni fayda acci udditaade tawi ga in ko ñiiƴe ɗen bonna ko. Et ils n'ont qu'à m'aider parce que je n'ouvrais à peine maintenant ma bouche à cause des dents là qui ont été arrachées. Allah waɗi ko on ɗon ari traité mi ɗon. Dieu a fait que ce dernier est venu me traiter là-bas. Mi naati waali ka julle e njannde ɗen ka salon. Je suis rentré, je me suis allongé sur les chaises métalliques au salon. Jaka tawi mi anndaali huunde, hari sokko gaynal lan nanngude. Et ça, je me suis pas rendu compte. Déjà, les chocs n'ont pas fini de me prendre. Ko mi waali ɗon ko yaata 3 jours, mi waawaali immaade, mi nayo, mi mo mi jooɗo. Là où j'étais couché, 3 jours, je n'ai pas pu me lever pour m'asseoir. Ko ɗon o yaala arata traitant mi ka mi waali ɗon. Ce dernier venait me traiter là où j'étais couché là-bas. E kadi non, si mi munnike seeɗa, on tuma ko min waani lan wasi, en pratique waaniri mi wasi mi maayi. Donc moi-même, quand je fermais les yeux, j'avais l'intention que j'étais mort, quoi. E suka sécurité jo ango kadi ɓe inni on ɗon maayi no inne Ɓooy. Un jeune de notre sécurité aussi, Boy, on m'a appris que lui aussi, il était mort. Min non miɗo waali jooni, mi gaynaali hettude hakkille an ɗen. Moi aussi, j'étais couché là-bas, je n'avais pas récupéré tous mes sens là. Kamɓe fof ɓe iwroy non ka siège, ɓe inni woy ɓe arde ɓe ndaara mi ka mi waali ɗon. Donc, eux tous, ils ont quitté au siège pour venir me rendre visite. On Ɓooyijo jaka o maayaano, on woni yeeso. Le nommé Boy là, il n'était pas mort, lui, il était devant même. Ɓay ɓe inni assalamu aleykum. Quand ils ont dit assalamu aleykum, Mi waawata ɗumanaade, mi ɓanti gite, Ɓooyi udditi rideauji ɗin. Quand j'ai soulevé ma tête, Boy a enlevé les rideaux. Min ni jaka ko goonga mi maayi. Ah, j'ai dit, ah, c'est la vérité, je suis mort, hein. Bon, gilande makko hakkiyanki bonno ɗon. Depuis que j'ai perdu l'esprit là-bas. Mi yetton haa fewndo ka yetton ɗo. Je vous dis, jusque là où je suis comme ça. Mi inna ila noddude goɗɗo, mi faale composé numéro, mi yejjita ko hombo mi woni e noddude. Je peux formuler l'intention d'appeler quelqu'un, mais quand je compose leur numéro, j'oublie même. Parce que min, mi fellutuno tun, min kadi mi maayi. Bon, moi, je dis, j'ai eu la certitude que moi aussi, j'étais mort. Donc, haray, en principe, min on ko mi andi kon. Donc, en principe, ce que moi, je connais, Ko ɗum ɗon woni ko feƴƴi, ko mi andi kon e fee ilande makka 28 septembre e fii piiji ko mi andi kon. Donc, en ce qui concerne le 28 septembre, et ça, c'est ce que je connais. Monsieur Diallo, qu'est-ce que vous avez subi comme sévices? Honɗum woni lette ko ɓe waɗi on? Lette ko ɓe waɗimmi kon, min ko woni kotto helaali, kono lette menen e Elhadj Sellu, lette ko annduɗon ɓe waɗama kon fof no fanɗi ko hewtaali lan min e Ablaye Ba. Peut-être moi, les côtes ne sont pas cassées, mais tous les sévices que vous connaissez, qu'on a infligés à Elhadj Sellu, il n'y en a pas ce qui nous a pas arrivé, moi, avec Ablaye Ba. Parce que si on calcule ñiire nde yeƴaaki ko itti ñiiƴe ɗiɗi. Si vous avez une dent qui s'est pas remuée, enlevez deux de ces dents-là. Haray ɗum ɗon no tawa e tawi wano o moto an keso ko ɓe naɓi e barmeji non ko mi wondunoo kon. Les blessures et la moto neuve qu'ils ont emportée, ma moto neuve là. E téléphone ji an ɗin ɗaa ɗi ɗiɗi. Les deux téléphones. E ɗi 500 000 ji wonnooɗi ka ji. Les 500 000 qui étaient dans ma poche. Haray ko ɗun ɗon woni ko min on heɓi min. Que c'est ce qui m'est arrivé, moi. Est-ce que vous avez pu identifier vos agresseurs ? Est-ce que waɗnooɓe, piinooɓe on ɓen, on waawno annditude goɗɗo e maɓɓe? Non, min ko mi waawata anndude ɗoo ko hombo lanndetee, ko hombo piyi men, ko monsieur Thiegboro lanndetee. Parce que min, mi yi'aali ka mi piyaa ɗon, min ka men hewtata ɗon, mi yi'aali monsieur Tumba. Ɓay mi tooñataa goɗɗo. Mi yi'aali Tumba jagitee ɗon. Mi yi'uno mo fewndo innata leader ɓen, venez ici. Kono mi yi'aali mo ka men piyetee ɗon, ko monsieur Thiegboro woni inni, a, dale min ne no watta o waɗu meeting on, a waɗi kala ko heɓuɗaa ɗo ko anndaa. Donc moi, je ne peux pas identifier quelqu'un, mais je n'avais pas vu. J'ai vu monsieur Toumba quand il a dit de venir, venez vers les leaders. Après ça, je l'ai pas vu. Mais là où on était, dès que nous sommes arrivés, Thiegboro, celui qui a dit, ah, alors c'est toi ça, c'est à partir de là-bas que tous les services que j'ai suivis, c'est à partir de là-bas. Parce que menen fof men sikku ɗum, ɓay ɓe yi'i o groupe béret rouge, mi yi'i monsieur Toumba, mais wonɗo o sikkay ko Toumba e maɓɓe wondi. Donc, quand on a vu le béret rouge, groupe de bérets rouges là, parce que tout ce qu'on vit là-bas, on pensait qu'ils sont avec Toumba. Parce que si mi yehino, si président Dadis nulani Alhaji Sellu ka camp, ko si mi yehi, groupe béret rouge on fof ko min yiyata ko chef maɓɓe ko monsieur Toumba. Donc, quand le président appelait le béret rouge, Elhadj Sellou au camp, mais quand on arrivait là-bas, tous les bérets rouges qu'on voyait là-bas, leur chef, c'est Toumba. Kala si mi yehi ka salle de conférence ka RTG, si tawi mo nulani ɓe, mi yehi ko Toumba woni yeeso. Donc, même si les salles de conférence, le palais, quand on voyait que Toumba devant. Si mi yi'i béret rouge, mi yi'i Toumba, andi a waaway accuser mo inna vraiment Toumba e groupe mum on ari. Donc, si on voit les bérets rouges avec Toumba, on peut l'accuser pour dire que c'est Toumba et son groupe qui sont venus. Mi yiiraali Toumba finkaari. Je n'ai pas vu Toumba avec une arme. Toumba mi yi'aali, min on o piyaali lan, o piyaali Alhaji Sellu. Moi, il m'a pas bastonné. Moi, personnellement, il n'a pas bastonné Elhadj non plus. Est-ce que vous avez pu identifier Est-ce que on waawno celui qui a porté des coups sur Elhadj on junngo may. Cellou Dalein? Fawɓe, awa, piyuɓe Alhaji Sellu ɓe, si tawi on anndituno ɓen kadi. No ɗon on groupe ɗon on anndi ko béret rouge ɓe goo, no mi waaway nande, mais ko groupe ɓe kaguliiɓe goo e waɗuɓe koori ni, kañum ma e o anti-drogue, ko on groupe ɗon, wona normalement, wona groupe béret rouge on attaque men ɗon directement. Non, c'est pas le groupe de bérets rouges directement qui nous a attaqués là-bas. C'est les gens cagoulés là-bas et les autres gendarmes de tenue là, et les autres qui ont des choses arborées la tête là, c'est eux là. Ɓen ɗon ko monsieur Thiegboro tun, ɓay ko kanko e maɓɓe ardi en groupe. Parce que ceux-là, c'est monsieur Thiegboro seulement qui connaît, parce qu'ils sont venus en groupe avec lui. Kanko inni addale. Celui qui a dit, oui, Dalein, je t'ai dit. Quels sont les différents corps que vous avez pu identifier ce jour ? Ene, ko façon e honɗun e soori yiwnoɗon ton, gendarme, police, ko façon e honɗun e soori anndutunoɗon ton? Ka nder stade, ka ɓe agressé ɓen ɗon. Au stade où, là où on a été agressé. Bon, on va se limiter là aujourd'hui.